Wow, seru sekali. Wah, lihat teman-teman. Wow, lihat mobil kecilnya ditabraki semua. Wow, halo teman-teman. Hari ini kita mau bermain mainan truk pemadam kebakaran, teman-teman. Wow, keren. Lihat teman-teman, ada pemadam yang kecil, yang besar, dan ada kapal laut, teman-teman. Kapal laut pemadam kebakaran. Wow, keren sekali teman-teman. Yuk kita coba mainkan satu persatu teman-teman. Lihat, di atas juga ada mobil polisi dan ambulans. Wow, keren. Lihat, ada polisi teman-teman. Polisi, wih mantul. Keren sekali teman-teman. Wow. Oke, sebelum itu kita akan bermain sampan atau kapal laut pemadam kebakaran teman-teman. Lihat, wih mantul sekali. Ada bannya di kiri dan kanan. Langsung saja. Sekarang kita akan jalankan kapal lautnya di bak air ini teman-teman. Kita akan nyalakan. Lihat teman-teman. Wow, ada lampunya. Langsung saja kita coba teman-teman. Lihat teman-teman. Wow, lihat. Dia menyemprotkan air. Wih, seperti pemadam kebakaran asli. Wow. Wow, keren sekali teman-teman. Wah, mantul. Coba kita. Wih. Wow. Wah, dia tersangkut teman-teman. Wih, lihat. Wih, keren. Oke teman-teman. Wow, keren sekali ya pembukaan mainan yang pertama teman-teman. Kapal pemadam kebakaran. Lihat teman-teman. Di sini banyak truk pemadam. 1, 2, 3 truk pemadam kebakaran teman-teman. Wow. Kita akan mainkan yang mana dulu nih? Lihat teman-teman. Di sini ada mobil ambulans teman-teman. Kita coba mobil ambulans dulu ya. Wow. Penuh dengan lampu. Keren. Mobil ambulansnya penuh dengan lampu teman-teman. Wow. Wah, keren teman-teman. Sekarang kita coba mainan yang ketiga teman-teman. Ini dia mobil tangki, truk tangki teman-teman. Truk tangki berwarna kuning. Wow. Wih. Wah, lihat. Tiba-tiba ambulansnya mati teman-teman. Lihat, lampunya banyak sekali. Wow. Wah, nyala lagi setelah ditabrak teman-teman. Ya, keren. Wow. Lihat teman-teman. Wah, keren sekali. Oke, kita matikan dulu teman-teman. Kita matikan semua mainannya ya. Oke, yang ini juga. Wow. Kita lanjut lagi teman-teman. Nah, di atas ini ada mobil polisi Jeep teman-teman. Besar sekali teman-teman. Wow, lihat ukurannya sangat besar. Bannya juga sangat besar. Di atas ada ambulans. Wih, keren. Wow. Lalu di bawah ada truk polisi. Ini teman-teman, truk polisi keren. Wow. Ini ada mobil patroli polisi membawa anjing liar, anjing penjaga teman-teman, bukan anjing liar ya. Wow, lihat. Kita nyalakan ya. Wih. Oke teman-teman, yang ini lampunya hanya ada di sirinenya saja teman-teman, ada di atas saja ya. Oke. Coba kita nyalakan mobil patroli yang kedua teman-teman. Mobil patroli polisi. Wow, yang ini lampunya ada lampu penerangan jalannya teman-teman. Wow, keren. Wow. Oke teman-teman, sepertinya cukup ya. Cukup, kita matikan dulu. Nah, sekarang kita lihat-lihat mobil truk pemadamnya teman-teman. Sebelum kita nyalakan truk ini,
Lihat di depan sini ada mobil truk pemadam kecil-kecil. Lihat truk pemadam kecil-kecil teman-teman. Sampan boot pemadam. Wow, seperti yang ini teman-teman. Tapi ini tidak menggunakan baterai. Oke teman-teman. Wow, keren. Ini ada pemadam lagi. Yang di depan semua ini pemadam semua teman-teman. Truk pemadam semua yang ada di depan. Wow. Lihat, ada juga mobil ambulans ya. Wih, wow. Ini mobilnya mirip seperti yang di atas teman-teman. Wah, karena dia berbentuk kotak boxnya. Keren. Lihat, ini ada helikopter pemadam. Oke. Wow. Sekarang kita lanjut lagi bermain mobil lampu ya teman-teman. Kita nyalakan semua mobil lampunya. Ini ada mobil polisi lampu. Wow. Lampu kita nyalakan untuk yang terakhir kali teman-teman. Wow. Ya teman-teman. Wow, seru sekali. Wah, lihat teman-teman. Wow, lihat mobil kecilnya ditabraki semua. Oke teman-teman. Wah, sangat berisik. Kita matikan dulu teman-teman. Kita lanjut dengan mainan pemadam ya. Kita lihat-lihat truk pemadamnya. Waduh, berisik sekali. Oke. Nah, sekarang kita lihat truk pemadam kembar ini teman-teman. Truk pemadam towing. Truk towing membawa pemadam kebakaran ya teman-teman. Wow, ini truk yang pertama. Wih. Keren. Lihat di dalamnya ini banyak sekali truk pemadam kecil. Wow, lihat teman-teman. Wih, bisa diambil teman-teman. Wow, keren ya. Ada ambulansnya juga. Oke teman-teman. Kita lanjut lagi. Di sini bisa dimainkan sebenarnya, dimasukkan mobilnya teman-teman. Kita lanjut pemadam yang kecil. Wow, sama seperti ini ukuran. Bentuknya sama teman-teman, ukurannya tapi berbeda. Ya teman-teman, dia membawa hanya 2 mainan mobil. Oke, dan ada box-box kecil. Nah, sekarang yang paling besar. Lihat teman-teman. Wow, besar sekali. Nah, dia membawa banyak mainan juga. Wah, ada helikopternya juga teman-teman. Lihat. Wih. Lalu mainan ini bisa dimainkan dari sini teman-teman. Dari atas sini kita masukkan. Lalu mobilnya akan keluar dari bawah. Lihat teman-teman. Oke teman-teman. Sepertinya sampai sini dulu videonya ya. Sampai jumpa teman-teman di video kakak selanjutnya. Terima kasih telah menonton. Dan semoga teman-teman selalu diberi kesehatan dan rezeki yang melimpah. Dadah teman-teman.